memoria, güey, unos flasheados. Los hombres. Qué bonito árbol ese, güey. ¿Qué árbol es abierto, güey? Instagram. Ese es blanco. Instagram, Carlos-DLR 7. Tiene altura, güey. Vamos a ver quién la tiene. No, esta. Y se me acaba el teléfono, güey. No, yo no, es que güey, tengo un chico de cosas importantes ahí, güey. ¿Cómo qué? Pon el de este. No, güey, no. Pon. Digo que... No, es que tengo un regalo de cosas importantes ahí. ¿Dónde voy, Carlito? ¿Dónde voy? Vamos a ir al meteorito. Vamos a ir al meteorito que cayó en el rancho de mi abuela. ¿Qué? Ya casi llegamos. ¿Qué, güey? ¿Está grabando bien? Sí, güey. ¿Hablaron? Ah, sí, mucho. Y Carlitos quiso venir, pues, a conocer. Yo ya lo he visto como 3 veces, pero no lo he grabado. Así que vámonos. Modeich. Un toro, güey. ¿Dónde? ¿Estás rojo tú? ¿Qué? No. Aquí. Las letras. ¿Qué? ¿Qué? Modeich. Bien. El lumito gris. Está por aquí. Sí, bueno, estamos acercando tu jugo. Creo que te vas a gustar. Creo que andamos perdidos, viejo. Andamos perdidos, perdidos. Ey, te paso la cámara. Vamos, pues. Ven. ¿Estás grabando? Bueno. Oye, Julian. Baja más. Yo por ahí no paso. Pues, Está, güey. hemos llegado al meteorito. Aquí es privada. ¿Llegamos? Aquí es Julián, güey. Ya miré. Aquí. ¿Dónde cayó, bro? No está mal crack, güey. Está enterrado, güey. Aquí, narrando. Es que, según esta madre, No, un hoyón aquí y una línea así, vean. sí, según esta madre, lo sacó un tractor, ¿no? Andaba trabajando en tractor y picó algo y ya lo desenterraron. Sí. No es que estuviera el hoyo ahí a la vez. Yo pensé que había caído así, de que, cayó de mano. No, como te dio un verga, la misma tierra lo tapó. No pensé que había. Ya. Ya. Verga, me cagué. ¿Qué? Te dije. Carely, celular para la cámara.
Ya. Aunque se asuste. ¡Ah! ¡Ay, güey! Ya. Wow. ¿Hola de chile? Ahí se va que se mete. ¡Ay, ya, verga! Con mi compa Macaco y el otro Josuardo. Macaquiño, salud por acá, Macaquiño. Ey, te hablan. Macaco, habla en tu idioma. Acá anda. Otra vez. Juan Ángel, saludos para la cámara, güey. Un saludito para Sofi. Tiago. Vuelta por la cámara. Alondra, saludos por la cámara. De Chile. Esa morra fea. Espérate ya, cuando quieras. Chisco, tranquilo. Esto se quiere morir. No, tape. Esto se quiere morir. ¿Eso no se prende? Sí. En el centro. Ay, la cosa. Por ahí. Güey, esa madre no sirvió, güey. Un fraude. No, hombre. No, que sepa que en algún momento puede explotar. No, que despeje de ti. ¿Cuál es tú? ¿Qué? Ay. Yo lo prendo. Aquí, todos pongan el de este. Tan. Para allá. Güey, está apagado el de él, güey, todavía. ¡Ey! Tuyo está apagado. Ah, no, espérate. Espectro Patronus. Está en el hechizo De Ned. ¡Ey! El hechizo de Fireman. ¡Ey, no! Está viendo el portal. Anda viendo el portal. Salió perfecto, güey. ¿Y tiene encendedor? Para allá, la gente no, para allá. Ned. No, chiquito. Chiquito, yo no. Para arriba. ¡Tiago! Así te la demás, espérate. Para arriba. Que se va. Destrampado, tíralo. Espectro Patronos, güey. Haz el... Harry Potter, Harry. Di invocaciones. Simón. ¿Lo tiraste, güey? ¿Lo aventaste? Eres cuetero, chupe. Te dije. Mira. Acá. Parece mejor que lo que le subiste mirando hacia arriba. No, está chido. Es el ovni. No, se lo de porro. Hazte para acá, hazte para arriba. ¡Ay! ¡A la bestia! ¡A la verga! ¡Ahí viene! ¡Ay, Perro, ya. Ese es el quinto, güey. Eso. Ay, ya te quiero uno. pasa. Harry Potter. Nerviosa. Míralo, polilla. ¡A la bestia, teguito! Me acabó una. Pues era uno. Ey, nerviosa. Harry contra Draco. El mío. El juego de Pikachu. Esto fue todo, amigos. Explotó.
Hijo de tu madre. Wow. Que no se caiga. Voy a apagar esto porque esto me va a caer en red. Acá quedó un pedazo. Ay, güey, tengo miedo. Tengo miedo que me caiga. Ok, let's go. Ay, uy. ¿Están perros? ¡Eh! Estoy bien flacoso. Está bien épico como dicen los chavos. Subió más alto ese. Te voy a dar unos putazos. Cúbrete, no sabes por dónde te lleven los vergazos. Déjalo. Dice que me pegas unos vergazos. Mira, ven, te junto esto que es puro relajo. Yo mi bocina que quiero que te agaches y me la picas. ¿Qué? Ya, se lo paso. Quiero que tú te piques. Amigo, tú no las asimilas. ¿A quién tratas de engañar? En la casa los manos. Tú no puedes nada, mucho menos ganar. Dices que no te gano, pero baja y come este paquetón cuando te la meto por el hoyón. Rimaba más sano, güey. Cuando te la meto por el ano, güey. Dale. La palabra es que no, como ocupa la palabra, güey. Nada, Dile, güey, se lo vamos a entrar. Voy a usar manchón. Tiempo. Aquí, amigos, estamos en el manchón. Tú no puedes nada, ni siquiera con este campeón. ¡Oh! Hoy no vas a ganar. Tu experiencia no es suficiente para mí derrotar. Tú dices que pasaste por el manchón, pero yo pasé por un tormentón. Aquí andamos con mi compa el Trenó, jugando con mi amigo el Hugo. Ya, yo me sentido, ya no puedo contestar eso. ¿Ganaste, Carlos, güey? Sí. Oh shit. Oh shit. I say, oh my heart, I see you and you shine. Tractor, por si quieren ir a dar la vuelta aquí, de mi compa él, Macy Ferguson. I see you, I see you, I see you, everything. No me escuché. Bueno. Mierda. ¡Diablo! Ya te escuché. ¿Dónde están, güey? ¿Así? ¿Qué tenías? Ahorita nos va a alcanzar. ¿Ya te la quitaste? ¿Listo? Quítatela porque si no te va a lastimar la caminada, güey. Nos alcanzó el equipo 3, está muy grande ese equipo. Está muy grande el equipo 3. Acá está más extremo. Wow. Ya, me dio la bolsa.
Juan Ángel. Pikachu. Un ratito. ¿Cómo se carga? ¿Nos adelantamos? ¿Nos adelantamos? ¿Si quieres? Encantado, peones. Puro cardio. Estoy encantado, neta. Shit. Llegamos. Lo que le tengo miedo son estas cosas. Las bajadas van a ser el problema. Porque aparte, por eso no quieren ir por mi centro. Tucson, digo la otra. Churras. Capi, capi. El video, güey. Aquí estoy bien, tía. Julian, el video, güey. El video. Perdida, dice. Aquí, siéntate aquí. Jijijija. No, es bien buena para su Jijijija. Mira los opilotes. Ahora estamos más altos que ellos. Jijijija. Yo me quedé sorprendida con el diablo. ¿Y hay que sembrar marihuana? No sé, güey. Y eso le ayudó. Ay, mijo. Solo ponte usted primero y después ayuda a los niños. Porque si te mueres tú no puedes ayudar a los demás niños, pues. No, mi amor. ¿Qué tío? Vente para acá. El chiquito lo va a agarrar. Chiquito. No, pero como que vaya a pasar bien, chiquito. Si te caes, te mueres. No hay más. No le hagas mucha confianza a las... Y si traes por aquí, no te mueres. No puedes andar aquí mucho porque... Capi, Video. video. Ah, que la verga.
Ay, ay, ay. Penal, penal. No, no, que me da miedo. El coin. Espérate. ¿Qué es eso? ¿Qué es esa madre? Ay, se la mesa burro. ¡Es de más barbón! Un saludo para el gameplay. Un saludo para Yané Guadalupe encontrar Hola, rosas. soy Allá yo, hermosa. Soy Que Stop. trabaja en el canal de Videorola. ¿Qué es eso? Oh, shit. Oh shit, motherfucker, nigga, bitch. ¿Cómo se antoja sacar un panal? Oh, shit. No, es aquel, ya. Arráncate ya. Allá está, mira, ese es. ¿Dónde? Aquel cactus que te da, es más grande. ¿Muy grande? Ya está bueno. No, mi compadre está así, iba con todo. Carlos Vlog. Ese huevo. A gente le gustan grandes y gordas. Me gustan grandes, me gustan gordas. Hermoso, ¿cómo viene? ¿Quieres darme la mano? Ay, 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 gordis. Le parabéns. Francés, francés. Me caí. Le partie, bonjour. Le partie, bonjour. Le partie. Fochis. Ahí se lo van a bajar embolsado. Así decía, ¿te acuerdas? Espérame, Tiago. Es que te me adelantas un chingo, güey. Tengo que correr. Ay, su perra madre. Ey, tú, experiencia más emocional, ¿no? Y luego te dejaban visto la pinche oso. ¡Está enamorada! No, valió verga, el sábado no puede, tiene visita, va a decir. ¿Qué? Sí. De veras que todos sí quieren comer. Primero nos regañas, que ahora se burla de nosotros. Ya no se está faltando. ¿También el tía? Ey, No, Toño. No quiero tortillas. No quiero tortillas. Dice que va a comer cereal. Cerrón. Tiene el Tiago para el güero loco. Hay que ir a ver los charros con tanto motel. Hay que ir a verlo ahí. Es que eso se ponen buenos, compadre, pero ahorita están poniendo buenos todos porque ya son eliminatorias, pues. Ya lo que no. ¡Y, güey! Al árbitro, al árbitro. Qué bueno, iba a ser el jugadón, güey. Terra, güey. Está en Francia, güey, pero la casa me está costando a mí 20,000 bolas, güey. Pero qué suerte capitalismo, ¿Eh? güey. Qué suerte capitalismo. No, a ver, no mames, güey, no mames. Bueno, no mames, güey, me vas a atrasar, güey. Pero si me compré la casa, la voy a quitar entonces Sí, y nadie va a la tener casa es la casa. quinta, la casa Y es nadie la va a tener casa. Y nadie va a tener Pero casa. la casa yo la compré, Güey, güey. capitalismo, güey. Mira, la neta, güey. Ah, pues tú sabrás, Carlos, güey. Güey, esta madre. Tú sabrás, Carlos, tú Te sabrás. va a tú salir sabrás, tú 4.500 vale sabrás. 36, güey. Esa vale 1.500, güey. No. 4.000. Espérate. Por ahí todos pasamos, tú sabrás. Por aquí también, güey. No, mentira. Quiero ver Bueno, esta sí. carta nomás, güey. Mira, güey, es que si compro Güey, Francia, vas a cobrar 9.000 de alquiler, Sí, güey. no, Si lo tienes. 9.000 y guacho, ¿cuántos tienes allá, güey? 9, 8 y 7 va a estar cobrando. No, me voy por Francia, Fuck, güey, fuck you. ¿Cuánto es? 4.500. 4.500. la diferencia es que
No, viejo. Plebes, Mande. ¿ya terminaron el juego? No. Tenemos cardíaco. Tía, dice que se... No. Ah, ya le está limpiando el vidrio a la mujer. I met a girl one Friday night in a bar in Glasgow town.